Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C, Seitun, halo fiskalizasaun ba presu mina, inklui ba sasán sira iha merkadu. Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos rekoñese, funu iha Médiu Oriente, entre Estadus Unidus Amérika ho Israel hasoru Iraun ne'e, daudaun ne'e hahú sente ninia efeitu iha mundu, inklui Timor-Leste, liuliu iha presu kombustivel no sasán importadu sira. Nune'e nia husu ba governu liuhusi Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais atu halo kontrolu ba presu mina iha merkadu, hodi labele fó impaktu maka'as ba povu kbiit-laek sira. Tuir ninia observasaun, presu sasán iha merkadu daudaun ne'e hahú sa'e, kauza husi funu iha Médiu Oriente, entre Amérika, Israel no Iraun. Ka lakohi nia bele afeta ba presu ne'ebé mak sa'e iha mundu, maibé se stok mina tuan mak sira iha hela, ha'u hanoin nia labele fó sa'e presu ne'ebé maka karu. Mas ne'ebé hanesan ha'u dehan ne'e kuandu mina ne'ebé mak kontrola husi governu, agora husi mina sira ne'ebé mak husi setór privadu sira, mak hanesan. Entaun, sira mós iha direitu, maibé nafatin ami husu ba governu atu bele kontrola presu. Oinsá deputadu ninia pontu de vista ka se ita halo sujestaun ka ou prefere ba governu? Tanba Prezidente Repúblika nia prefere, nia preferénsia ba governu uza fundu soberania hodi intervein. Karik nia intensaun subsídiu ka saida. Deputadu nia pontu de vista. Tanba ita Timor, ita la tau osan espesífiku ba ne'ebé, maibé ita tau hela montante kuaze 2% iha fundu kontinjénsia, ne'ebé para bele hanesan haree ba situasaun sira ne'ebé maka ita la predikti para atu rezolve hanesan ne'e bele uza fundu ne'e, maibé ha'u hanoin buat hotu ita fila haree fila fali ba ita-nia orsamentu lai. Se orsamentu iha, ita bele halo medidas ruma fó subsídiu balu, hanesan uluk ita halo wainhira presu foos sa'e demais, governu mós fó subsídiu balu ba kompañia para bele kontrola presu. Karik ida-ne'e mak ita haree orsamentu sei iha hela fatin, ita bele uza mós sistema ida-ne'e para bele fó subsídiu balu ba kompañia sira ne'ebé mak oferesedór, maibé labele fó 100%, fó natoon de'it para presu ne'e bele mantein. Ida-ne'e iha polítika ida ne'ebé mak ita bele halo, maibé nafatin husu ba governu atu tau atensaun ba sasán. Se nia afeta ba mina nia presu sa'e, sasán mós automatikamente nia presu mós sa'e. Buat barak ne'ebé mak sei hetan impaktu husi ne'e. Maibé infelizmente Timor ita seidauk sente, ita hanoin took, ita haree took semana ida rua ba oin, halo nusá, maibé tuir ami Komisaun C nia haree, nesse momento sasán báziku sira-ne'e mós sei iha presu ne'ebé mak estandar. Mina karik foin mak horisehik, ami rona ne'e foin horisehik, tapi baru ka tolu seidauk. Karik ba ami ba oin, ami sei fiskaliza liután para atu haree nia sa'e ne'e persentajen. Ami tuir ita iha dadus, mak ita bele ko'alia ne'ebé klaru. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa informa, relasiona ho situasaun ne'e, Primeiru-Ministru orienta ona Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais atu tau atensaun no halo kontrolu másimu ba stok mina iha rai-laran. Halo mós koordenasaun ho setór privadu sira ne'ebé iha fasilidade rezerva kombustivel, hodi garante no hatán nesesidade iha merkadu. Nono governu, desde akontesimentu funu iha Iraun nian, ne'ebé ke impaktu tomak ita akompaña, agora tama ona ba 10, 11 dias, ke ninia tendénsia ne'e ita lori ba ita katak ita labele halo projesaun katak nia atu hotu bainhira. Governu, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, desde akontesimentu funu ne'e semana ida resin liubá, toma atensaun ba ne'e, orienta ona ba ministériu relevante, iha kontestu Ministériu Petróleu, Rekursu Minerais, para oinsá atu akompaña dinámika funu ne'e nian, ho ninia impaktu hotu-hotu. Primeiru mak impaktu ba stok ka rezerva mina, ne'ebé ke ita tenke halo ona kálkulu. Nune'e ita bele hatene katak se akontese funu ne'e prolongadu, mina ne'e, distribuisaun mina sei to'o mai ita. Se di mós, husi ida-ne'e maka Ministériu Petróleu, ho orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru através de reuniaun Konsellu Ministru, halo ona koordenasaun ho setór privadu sira ne'ebé ke durante ne'e akontese data hira ona, setór privadu sira, halo koordenasaun, governu halo koordenasaun setór privadu sira ne'ebé ke durante ne'e sira iha fasilidades para rezerva kombustivel, ne'ebé ke iha tempu saida de'it kuandu governu presiza ou ita-nia nesesidade iha merkadu kombustivel nian nesesita, sira bele garante. I ita akompaña katak ho deklarasaun diretór Eton ninian, diretór téknika sira mak iha sira-nia saida, rezerva ne'e bele garante katak volume boot, entaun deklarasaun husi. Entretantu, daudaun ne'e folin mina iha Pertamina sira hahú sa'e, maibé xefe ezekutivu empreza Eto garante estok kombustivel sufisiente ba konsumidór sira durante fulan haat nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.